Хурчика та тілі пошиді хірзисни. В зіні курасті зінь вармана каймала дамар. Єльчі краянчі лаштая баянчі, а кар питомник ре сунар і тисінчем бушлаза, тім леті скер чержундаранах курма булать. На іргілген сім біеді ца драган сім кашкарзіне уйромах пызык тім ліху іраще. Меншіне Аліна Сусметова, тюпче зебільчі. Лаштая бай херінде вырначна агар перле жрехе леди илемля. Питомник ресу нарад ухаган вишле едызем ширемечев хараща. Хужалых хердежи Леонид Князев вазене агар едызем деть. Хирчи хизем. Кай квагалсем, вуннаяхын оратлы лаша, тады ыттын умай чырчун. Хужи ваземшіне бұқса, ачалы хри эмече пурнышланын не білдерет. Тілі бұны мұскаврақ, мүнчі кенек бұны, шамек промыш, шамек келімлі кезі соғырақ тезенді. Шағында дебір жоқында ғашыған айван жүрінзе кезе, тұтса азы, кішті сұватса, тұтса дырасы, халық шамрықсы, шкула дезе, тілі не, хиржысы не, пажы не, шағында тұтса, маларақ палаштарзы, палаштара сезе, азы, юратма вірінде сезе, азы, пұлышма алла дезе, жмек мән, вірінде сезе, мек әмесен бе бұрынды. Питомник ре кашкырзен хайзен жыби. Везен хизе пәтешет керенде кашна. Леонид Князев везенбе пушех тедимлерех. Конечно, кашкырзем дезем церкви білмес. Ангай гундан кунда батнума дезе калаймастап, азын кай керах керенде. Самба херек ларжан дезем мэн. Азын да, это, инге керпе ударашынды. Инге гэнде, кам, азын жан парамшташманды, чпалах шын, изарна пледер. Сен вал, дим дешелемес. Оштан тупынны хавзем. Хужалыға ұра ерса бұсанақ еге кашқыр көштіліне легет. Візіне ебір еге жүлкайалай үгерзе ілнітші. Шымырлебе херлі жүдай районезен жеккенде тупны візіне. Вырынды сунаршы хелле шурлы херінде хандырдевінде нөйгішні сазы ілдет. Шыдықран бұл бейжі кашқыр жүріне тұртса қыларад. Елдік районезе тискер жерджүнзен тузы бұрынныне білзен шуразыне күнда ілзеглет. Езігі сынех, те бұргынех көрдім да, чынжан кашқыр мар екен сесірім. Көзізем құра, сары мар, кашқырын сары болмала, и хүрі, хүрі, вәші шавырағалан мала мар, шавырағады мала мар, оны көп түрі вұтсүппек шаңызады мала, өмбекен сесірім. Мұндырлан заңын, күшті, құр вәрен, вәрес тені сасқылар өпшіларыш. Көзі, пашсенді, каларым мен Жүразенден бірі вайлеймен, пәтеккілек вілінім. Те бір жүрі сұққыр жүралын екен. Вазенбе ұтларақ пұлмадыржа чердюн земгені бе мұскавра аслы білі үйліне сұнаршы. Леонид Князевін әміті земтада да бұзық. Хирсызнезен үшкінне, пақшазене терлі сайратыл бұлаған веженға ексене үржетме балырдать был. Шағы пәтембех экскурсия келеген зем валли. Чердюн зембе үзендірана юрат чердезе. Пірле жүй ердюзе хайым валли хушма ятта еліні. Чываш шержевін ерекле жинны, пәченші кашкар. Шучандалыға юрадаға Әншен деланақ ұрығы мұлыда ұслы бұл не жерпледет кашқыр дұзы. Республика ғыларым Вали Алина Сусметова, Валерий Резюков.